Titre ce qu'elle porte. Elle est entrée dans la pièce, et tout s'est arrêté. Le monde a ralenti, les bruits se sont floutés. Il y avait cette lumière tamisée douce. Et elle ne parlait pas, elle ne cherchait pas à être vue. Mais elle irradiait. Par sa présence, par son calme, par quelque chose d'indéfinissable qui planait autour d'elle. Il s'est approché pas trop près, juste assez pour sentir. Et là cette odeur. Pas une odeur. Un murmure, un voile lacté. Comme si la nuit elle-même s'était glissée sur sa peau. Excuse-moi. Oh oui. Qu'est-ce que tu portes? Elle a tourné doucement la tête, sans surprise. Je porte une part de moi, ce que je ne dis pas. Ce que je ressens sans le montrer. Ce n'est pas une réponse. Si justement, je porte quelque chose que l'on ne sent qu'en s'approchant, c'est Rolling in Love. Silence. Le nom a résonné comme une énigme. Rolling in Love. Il a répété doucement comme une prière. Et c'est envoûtant. Non, c'est intime. Take me back to California. I wanna go back to 2018. I wanna go back to when I was happy. So take me back to California, please. Take me back. Take me back to that time. One good friend was in my life. California seems so far away from me, from me, from me. Made my first album. It came out the same day as Kanye's. I made my best single. Came out